In, vachela Harmony Boys ho, vachela satna pha na viu tin. Chu Juda koma konin kichon mang pon tin, aneipa Momo ahung kahsea, vaihompa tenggol jong chu akuni teni kah a kichondoh louhel ding ahi. Chule ama a chu japi thinanna um ding ahi. Isaiah bung 11 chang 1. Jesse phungbul a konin atoi khat hung dondoh intin, abulbal dunga kon abah khat hung jamdoh ding ahi. Athu Pathen in ibon uva ding phatthei boh peh tahen. Amen. Tuni Christmas mang thei a i um jeh uvin, Pathen koma i kipanau vetsahna in khut ham lah lah in ga beng temu te ole. Kipa me. Kum danga ni ni lang ni thum lang kimanga Pathen thu jong hi ni vei thum vei li vei nga vei hita hi kihoulim ji ahi. Tu chung hin i gamsung u boi a pat in limit tah in kaikhom le jong i nei tauve. Tu jing jan lhah ni kai uvin, tu jingkah i kai le nilhah khu kichai le kit ding ahi tai. Homtho um mama jeng in. Pathen thu jong iti sei ding ham ti hi kalung adong leu ji. Hijongle ahitheina dan dan a chu kihoulim diu hin tin. Ajoin nungah thethem in Bible chang ihin simdoh peh uvin. Hiche ban joma kahin simdoh be nom khat aumin. Sao tah hin sim pong katin, Luke bung 2 chang 1 na pat na 8 sung chu ana veu hitin, Luke bung 2 chang 1. Chuin hiti hi ahi, hiche lai chun Caesar Augustus chun leiset chung cheng jouse min sut ding thu apen ahi. Hichu Syria gama Quirinius gamvaipo ahi laiya min kisut masapen ahi. Pathen in isimdoh athah in phatthei boh peh u hen lang. Tu jingkah hin, nungah thenga kon, nungah thenga kon kiti toh, abana hachangpa kipana, chuteni jopnat diu ahi. Pathen henga taona chomcha kahin man nom e. Pathen in mihem khat lampi li in asem thei e. Mihem hi Pathen in mihem khat hi lampi li in asem thei jin ahi. Khatna a numei khat le pasal khat panna lou helin mi asem thei jin ahi. Eiho hi numei khat toh pasal khat na kona hi mihem hung peng ahin, ahivanga numei khat le pasal khat panna lou hela Pathen in mihem asem chu koi ham? Adam toh Eve chu na. Hiche a chu Adam kisem a jong numei pang lou, Eve kisem a jong pasal pang lou, hitia chu numei khat le pasal khat panna louva kisem chu Pathen in asem chu Adam le Eve ahi nahi. Ibola Jesu Christa hi tahi peng thei ham ti lungdon louna diuva na. Pathen thilsem ho, revision neo khat iga bol u ahi. Anina a chu, Pathen in pasal khat na konin mihem khat asem jing thei ji. Pasal khat na konin mihem khat asem jing thei ji koi ham? Eve chu na. Pasal na agu a ladoh a numei asem na. Pasal in numei khat asem doh thei ji. Pathen in numei seh seh a konin jong mi asem thei ji. Hichu koi ham itile Pakai Jesu Christa nungah thengsel a kona pensah chu ahi. Pathen in jat li a hi thil asem, mihem asem ahi nai. Numei khat le pasal khat panna lou, chule pasal khat na kona, Pathen in nu le pa a kona, chule numei seh seh a kona Pathen in leiset a mihem hi asem ahi. Hicheng li chu ilungthim in gel u hitin. Tunin, abana iga gel diu chu, Pathen in Abraham chilhahte lah a konin Jesu pen ding ana sei ji. Abraham chilhah a kona Pathen in Jesu pen ding ana sei hi. Galatia bung 3 chang 16. Abraham in chapa tamtah anei ji. Sarah toh Isaac ahingin, Hagar toh Ishmael ahingin, Keturah toh chapa gup val ahingin ahi. Jesu Christa pen ding kiti hi, ipi ham a generation hung che, hung che ahi. Hiche ho lah a chun Isaac a kona Jesu hung peng dingin aseijin. Genesis bung 21 chang 12 a chun akimun ahi. Chule Isaac ve kit leu hen, Isaac in chapa ni anei kit in, Jacob le Esau ahin ahi. Amani koi pen a kona Jesu phunggui kisut ding ham ti ihin vet kit le, hiche a chun Pathen in Jacob ahin lhengin, Rom bung 9 chang 11 ana ve leu chun, Jacob in chapa tampi anei kit in, koi pen chu Jesu phunggui kisutna hiding ham ti vet kit na ahile, Pathen in Judah alhengdoh kit in, Genesis bung 49 chang 10 a chun akimun ahi. Aban kit na Judah a kona akisutsut le David akiphan khang tamtah ahung chen. Hiche kah a chun ahinla David in chapa tamtah anei kit in, koi pen a kona Jesu phunggui kisut ding ham ti vetna ahile, Second Samuel bung 7 a akisim a ahile, David chapa Solomon chu ahin lhengdoh kit in ahi. Abana chu Solomon insung isut kit na ahile, Ahai min akimu kit in, Pathen in Ahai henga chun Emmanuel pen ding aseidoh tan ahi. Isaiah bung 7 chang 14. Emmanuel pen ding ahin seidoh tan. Hiche a konin kum 700 vel chun, nikhat upapu khat in Jerusalem houin a meikhu namtui alhun in, ti chu hal namtui alhun in, hiche a chun Gabriel vantil ahung kumlha in, ahung kilah in, kicha hih in, Zechariah, nataona kisang tai, atin ahi. Luke bung 1 chang 13 a ahung sei in ahi. Hiche Zechariah chu, hiche lai muna hi, ibola hitabanga hinkho nei man ham tile, kum 30 sunga ajicha hon ahi, Pathen angsunga ana tao hon ahi. Tunin jong gave leu hen, eihon jong thil khat ngaitona in, thil khat deichatna in, thil khat guilhunna dingin, jingkah seh le taovin, nilhah seh le taovin, aphat seh a subject khat pa ha dalhah lou hela itaonau jong um jin ahi. Hiche a amani nupa jong hi, kum 30 jen hi Pathen koma ana taova. Hiche a chu Pakai vantil in, kicha hih in, Zechariah, nataona kisang tai, tin ahi. Hiche nikho a kon chun, lha gup alhin in, hiche Gabriel vantil chu Galilee gamsunga Nazareth a ahung kumlha in, nungah theng Mary henga ahung kilah in, ama a kona Jesu apen ding thu ana seidoh tan ahi. Luke bung 1 sung chu ana ve leu chun kichehsahna kimu ahi. Hiche laiya hi tamtah seitah lou dingin, Mary jong chu akipah behseh jengin, hiche a asopinu Elizabeth henga achen, thilsoh umchan ho chu akihoulim lhonin, Pathen athangvah lhonin ahi. Hiche laiya hi ipi chu ham, itia ahile, Pakai vantil in, Gabriel vantil in, Mariam, nangma hi mi vangpha nahi. Nangma hi mi nunnom nu nahi. Ijeh inem itile nanga kona huhhingpu khat peng ding ahi. Vannoi leiset a huhhingpu khat hung peng ding ahi, tia asei chu tahsan lal tah a ana nei. Ahivanga Pakai vantil ahilchet phatna chu kipah a, anulamnu Elizabeth koma chu gache a, hiche laiya chu ivetna ahile, thilsoh umchan chu akihoulim lhonin, hiche a chun amani hi hapan akipah lhon e atin ahi. Chule Mary le Joseph hapta sagi jouvin, Mary ahung kipandoh in, Nazareth lama ahung kile kit tan, chule nao jong avop tan, hichu Joseph in ahedoh tai. Gaveu te sopite ho. Anao vop chu akihedoh tan, Joseph in jong ahedoh tai. Joseph in chua chu, Mary, ipi iti nahim, question abol chu na. Anao vop chu akihetdoh a, miho muthei a hung phatna chu, Mary, ipi iti nahim, tia adoh ahi nahi. Hiche a chun Mary in, vantil thusei guilhung ahi tin adonbut in ahi. Joseph in, Mary, neijou lhep hih in. Hiche chu angaina ahipoi ti chu. Nei jou lhep hih in, hiche chu angaina ahipoi ati Bible chu nave leu chun. Hiche a chun Joseph jong alungleng vai lheh tan, hiti chun guhthima kikhenpi ding lung ana gel tan ahi, ti Bible a imu uvin ahi. Mihem khat gel dinga chu thil bai hilou ahi. Amani kicheng dinga captain sa kitha a, kichenna ding nikho jong phatecha a kitem a, aphat kisei toh chatna phat ngah a um teni chu, ipi tia le Mary chu nao ahin vop ham ti chu ama dinga lungdonna ahi nai. Hitia lung agel laitah chun, jan a imut pet in Pathen vantil khat Joseph henga Pathen in asol in, thilsoh umchan chu ahetsah tan ahi. Matthew bung 1 chang 20 a pat a 21 chu. Joseph in ahetchet phat in, jum le ja ding kicha louvin, Mary chu jia a dingin akikoi kit tai. Hiche kikah chu gave leu hen. Joseph jong mi chonpha, mipha, Mary jong Pathen ging jing, Pathen a dinga hing jing jing. Ahin hon chu chulai a chu, tiam hung nai jep, hung nai jep, hung nai jep ahi. Hitabanga messenger iti teng le vantil ho lah a Gabriel vantil hi jong het diu chu. Messenger kiti chu Pathen in amanchah messenger chu Gabriel vantil. Hiche chun ama chu gahetsah ahi nai. Joseph insung gave leu hen, hiche a hin chapa nga aume. Mihon Jesu pumin chapang Joseph chate ahi tin alauvin. Mihem mitvetna dingin, Jesu jong hi Joseph chapa danin um jongle Pathen in vang Joseph chapa ahipoi ti hi hoitah a ahet ahi. Tunia hi Joseph chapa Jesu ahipon, Pathen chapa Jesu ahi nai. Chuchu hetkhen diu ahi nai. Chapa nga ho nu hi Mary ahin, tahsa lamdol a seidin amaho hi David phunggui ahiuve. Jesu hi Joseph chapa ana hita hile, ana hile chun, ivetna hile, vannoi mite ahuhhing lou ding ahin, Pathen cha ahi a chu vannoi huhhingpu kiti thei ahi nahi. Pathen in vantil jousen jong Jesu ahouvui ati nahi. Bible a ivetna hile, vantil ho jousen jong Jesu chu ahou tauve. Hebrai bung 1 chang 6 na ve leu chun, anu Mary in jong Jesu huhhingpu ahi ti hi phatah in ahen ahi. Keiya kona hung peng hi, ibola keiya kona hung peng ham tia aman study ahin bol, ahin bol, ahin bol a hile, ipi ageldoh ham iti ahile, ama thusim khat na khu, kei jong Pathen sem kahin, kei jong Pathen cha kahin, Pathen in amanchah nom nom a chu keima eimanchah ahi bouve ti hi akipehlhahna khat hi chu. Hia chu Pathen amanchah nom nom a eimanchah nomna a chu, kanaobu hi Jesu Christa kijilna ding le Jesu Christa umna dinga Pathen in kanaobu hi amanchah nom ahi ti chu na. Kanaobu hi amanchah nom ahin, hiche kanaobu a kona chu Jesu hung peng ding, Jesu hung peng teng le apeng ding pa chu keima Pakai jong hiding ahi, ti hi ama nopna ahi nai. Chujeh a chu ama hi mihem thisan le mihem tuisuh a kona hung peng hilouva, Pathen in vana kona achapa Jesu Christa chu ahin sollhah a, Mary naobu chu amanchah a, anaobu sunga kona chu ahin vopsah a, naobu a kona chu ahin penlhahsah a, hiche a kona chu huhhingpu Jesu eiho lah a ama hi hung peng ahi ti chu eihon itahsan diu ahi nai. Ivetna hile, David phunggui ahiuve Jesu hi. Joseph chapa ana hitale chun, michonsete huhhingpu hithei lou ding ahin, Pathen vantil jousen jong ama chu ahouve. Nazareth a Jesu chunga themgao thusei ho ahung guilhung soh tai, ti chu eihon imu uvin ahi. Themgao thusei chu ahung guilhung soh tai, ti chu imu uvin ahi. Janlhah in Pakai lampi semtoh san koijun, ti. Nivei sei tauvin Pakai lampi semtoh sa koi ding chungchang thu chu janlhah chu tina ahi. Achutia hile, hilaiya thima kitah ahi, alunglhaina miho lah a cham leng hen, ati chu. Alunglhaina miho chu, KBC Moreh Baptist Church ho chu, alunglhaina mite ihi thei diu hinam? Alunglhai in miho lah a chu kapan hinam ti hi ikigeldoh uva, chamna a hinkho iman uva, kipah a Pakai chu ilem theina diuva, kigotna neina diuva, phabep khat iseina houva kona chu, tuni jingkah a hi, ken vang, alunglhaina mi hina dinmun a chu kadin ding ahi. Alunglhaina mi hina dinmun chun kading tai ti ho dinga chu, Pakai Jesu Christa hung pen hi hachang pah a kipana hi ding ahi. Bethlehem a Jesu apen ding thu themgao Micah in ana thangkouvin, Micah bung 5 chang 2. Isaiah themgao in ahung nading lampi semtoh san kouvin ana ti. Isaiah bung 40 chang 1 a pat chang 8. Gabriel vantil in Jesu Bethlehem a apen ding thu java kelngoi ching ho koma ana phongdoh in. Chule, aheng uva Pakai vantil in asei ma bang chun, Bethlehem a anu Mary toh agamu thauvin, hachang pan akipah uvin ahi. Akiseisa ahi nahi. Chulai a hi isim ding, isimdoh nauva chu, Luke bung 2 chang 1 a pat na 8 sung chu ive leu chun, hilai a chu verse ivetna ahile, khatna a hi ivetna ahile, ama chu Pakai Christa ahi. Nangho le mi jouse din Bethlehem a huhhing khat apeng tai. Hilai a verse 11na chu ive leu chun imu diu ahin, akhatna a chun ama chu Pakai Christa ahi, tina. Chulai a hi nangho le mi jouse din Bethlehem a huhhing khat apeng tai, atia ama chu koi ham tile ama chu Pakai Christa ahi. Hiche chu akhatna ahi. Ama chu atil chun thu in ana um e, ti chu John bung 1 chang 1. Jesu Christa hung pen ding thu hi akipatna chu gollui lai peh ahitai, tina ahi. Jesu Christa amatah in John bung 8 sunga aseina a chun, Abraham masanga ana um masa kahitai, ti chu. Eiho hin Abraham a kona hi Israel chungchang thu henlang, hou chungchang thu dol henlang isei jiu ahi. Jesun vang Abraham masanga ana umsa kahitai, ti chu. Peter in, First Peter bung 1 chang 20 a chu ivetna ahile, leiset kisem masanga ana umsa ahitai. Pakai Jesu Christa leiset kisem masanga ana umsa ahitai, ati kit ahi. First Peter bung 1 chang 20 a chu. Anina a point nina a lut leu hen, hachang pan kipah un ati chu. Hiche Jesu Christa hung pen chu ibola hachang pa kipa diu ham? Akikah lah thu neo khat ga jam hite. Ipi chu ham? Chamna kiti hi eihon ingaicha uvin ahi. Alunglhaina mi Pathen in ahol in ahi. Sinai phaicham a lungkito tah a mihem hon in ana sah uva, cheh ana den uva, in sangtah ana sah uva ahile, hilai a chu Pathen lunglhai louna, Eden hon a lunglhai lou tobang banga chu Pathen lunglhai louna hung lut ta chu. Ibola Pathen lunglhai louna hung lut ham? Akamchang uva kona chu Pathen lunglhai talou chu la. Ipi ham akamchang u chu? Eihon hiche in hi sasang cheh, sasang cheh u tin, Pathen umna chan geiya sadoh u hitin, Pathen koma chun salut u hite, Pathen toh kibang chan in um u hite atiu chu. Hiche chu Pathen toh kibah ding kiti chu Pathen in angaima pen tah ahi nahi. Angaima pen tah chu Eden hon a hung kipan ahi. Naneh a hile namit lam kikeh uvin tin, nalungthim hung navah in tin, se le pha nahet ding, Pathen toh nabah ding, ama toh nabah ding chu Pathen in anom a, hiche theiga chu nahei nati ahi, ti chu na. Pathen toh ama toh bah ding, asempa toh bah ding kiti chu Pathen nop louna ahi nahi. Hia chu, Babel insang, Shinar phaicham a Babel insang sah uva jong chu, Pathen lunghanna chu asah, asah uva, achaina amaho a kona, kamchang pot Pathen lunglhai louna chu, Pathen kom chan geiyin sadoh u hitin, Pathen toh kibang chan a um theina diuvin ti, thuchang pa chu Pathen a dinga ngainom umlou ahi. Hia ahile, abonchauva chu kihou thei talouva, amaron, amaron cheh a hung cheh chauva. Hilaiya chu leiset kivaihomna, human government hung kipandoh ahi nahi. Human government hoiya hung kipandoh ham ti chu, Shinar phaichama Babel insang kisah, akithe cheh uva kona chu hung kipandoh ahi nahi. Tua kivaihomnau pa hi. Hia chu tunia jong hi, houbung jong, kiloikhomna jong, Pathen in aphudoh chu. Pathen tundoh chu. Ahivanga chu, asunga kiloikhom ho lah a chu, Pathen ihou dan u kitoh hinam, Pathen ithangvah dan u kitoh hinam, Pathen lunglhaina hinkho iman u hinam, nalungthim chu Pathen deiya namanchah hinam, nalam jot dan chu Pathen deiya lam najot hinam ti pa Pathen in avet kiu kiu chu. Vana konin Pathen in leiset ahin ven, ati chu na. Koi hi itobang bang ham ti aman abonchan amusoh kei ati chu. Tunia hi aning khat na nabol jong amu, nalunggel jong ahet, nanatoh jong ahet, nalamjot jong ahet, nathusei jong aja, guhthima mi bilkol a nasei jong chu Pathen in aja, aboncha kei aja ahi. Nachunga Pathen lunglhai hinam, alunglhaina mi nahi hinam, alunglhaina mi ho lah a cham leng hen. Alunglhaina mi atile single, ho hung hitile plural chu na. Alunglhaina mi nakivoppi ho lah a cham leng hen na. Alunglhaina mi ho lah a cham leng hen ati chu. Tunia ilah uva houbung sunga cham leng hinam ti chu kigel u ngai chu. Cham alen louva ahile ipi jeh ham. Thil khat hung so teng ahile mi ngoh hih in lang. Thil khat hung lhahsam teng le mi ngoh hih in lang. Eima kingoh masat pen ding. Pathen koma tao ding. Hia chu gave leu hen. Nahol le mi jouse din Bethlehem a huhhing a khat apeng tai, ti ta chu declare na. Declare hung um ta chu, hung kiphongdoh ta chu. Hiche laiya hi, koi koma kiphong ham. Vannoiya mihemte ho mitvetna dinga, imacha agel lou ho, mi nemnung pen ho, kelngoi ching ho koma chu, Pakai vantil in, Jesu Christa pen chu aseidoh masat pen ahi, Pathen thangvah in um hen. Tunin jong sopite ho. Imacha hilou nang jong Pathen nahoupi ding chu la. Aning khat na meithai chaga chat jou lou chu Pathen koma natao, natao ahile Pathen in nahoupi ding chu. Pathen in nahoupi na um ding chu. Mi lah a naseidoh lou vanga chu nalungthim a Pathen houpina nachan na um ding chu. Pathen in koimacha thetna neipon. Pathen in nangma nalal le, nangma nalen e tin koimacha lhengdoh ding pon. Aman adei chu, mi lungtheng ho, Pathen ging ho, nunnem a hinkho mang ho, kiletsah lou ho, kihoithosah lou ho, atoh ding lom phatecha tonga, nunnem tah a Pakai dei banga hinkho mang ho chu, Pathen in adei. Hia chu chulaiya, kelngoi ching ho le, numei ho le, chapang ho kiti hi, hilai khanga chu sima jong umlou, imacha jong kigel lou, hiche ho koma chu Pakai vantil hunga, adeh deh a jong chu, amaho lah a witness a pang chu, Gabriel vantil, Seraphim vantil kiti ho chu na. Seraphim vantil ho chu hung uva, hiche a chu amaho chunga hung kilah a, chungnung pena Pathen loupi hen, lei chunga lunglhaina mi ho lah a cham leng hen atiu chu la na. Alunglhaina ding kiti hi Pathen in ahol mong mong e ti chu kimu na hi. Hia chu themgao Micah ama chu akipatna golui lai peh ahitai ti chu Pakai Jesu hi. Jesu ama tan Abraham masanga naumsa kahi ati chu. Peter in leiset kisem masanga naumsa kahitai ti chu. Hiche chu hoitah in gel leu. Tua Jesu Christa ahung pen a kipatna ama um hilouva, amasang peh a Jesu ana umsa ahitai ti chu igeldoh diu ahi. Anina a chu hachangpan kipah un. Verse 10, Philippi bung 4 chang 4. Nangho kipah thanom jing un, tikit le vinge kipah thanom jing un ati chu na. Kipana kiti mihem in kingaicha chu. Ibola chu sei ham. Israel mite ho, janlhah in kasei tan, Judah lenggam, Greek lenggam, Rome lenggam, amaho chu Jesu Christa penna dinga kigo lenggam ahi soh kei jiuvin. Ahin chulai a hi vetna ahile, hachangpan kipah un ti hi, asemsa ho jouse kipah cheh hen ati chu. Asemsa, athilsem ho jouse kipah cheh hen, ibol in. Agamsung uva, leng khat ahung pan a, ahile agamsunga gal abol a, gal abol a, gal ahat jeh a chu gam khat alah a, ahile kipah u. Ahivanga gam khat alah kit le kipah u. Hiche a chu min amaho ahin bol kit na le kipah kit lou u. Gamsung kiti a chu chamna mong mong umlou ahi. Tua jong, ichennau gamsunga hi, gave leu hen, America kahepoi, Israel kahepoi, Pakistan kahepoi, India kahepoi. Ibola hi, hibanga hi, boi hi vam iti ahile, gam kideichat to jeh hi chu. Gam kichuna jeh ahi. Tuni chan geiya hi, leiset chunga Christa tahsanna neilouva hinkho mang ho dinga chu, chamna kiti lhasam tah a um ahi. Hiche lai khang a jong chu agamsung uva chamna um thei talou. Hijeh a chu amaho kinepnau chu, Messiah khat hung peng ding ahi, ati chu na. Messiah khat hung peng ding ahi. Hichun vannoiya lengvai apoh ding ahi. Rome lengpa kikhelna ding, Greek lengpa kikhel ding, ahile Judah leng kikhel ding, amaho leng khoh ho, chamna semdoh joulou leng, Messiah leng chun ahin khel a, leiset khoh ahile, gamsunga chu chamna um ding chu. Hiti tobanga chu, alunglhaina miho lah a cham leng hen ti thu hi, hilai Bible jah kona hung kiseidoh ahi. Hichun aman aseina ahin, Jesu Christa hung pen hi, nei jousen alem la sa hen. Psalm number 146, chang 1 chang 2. Akam bem bem in sao hen. Ajoin, chulaiya labung ihin lahpeh hovin la sa ingainom mama jeng uvin ahi. Bang chun sao hen. Kipah bang chun sao hen. Kipah thanom tah in mihon Pakai hung jih chun, kipah in la sao hen, ati chu. La isah u hi Pathen kipana ahi. Pathen ithangvah u hi Pathen kipana. Hia chu lasah ithanop diu ahin. Abana chu Psalm number 149 chang 3 a ivetna le, lam tah thon vahchoi un ati chu la na. Ajeh a chu vachate hon kian bol uva lam u chu la na. Lam tah thon Pathen vahchoi un ati chu la. Lam chu ase ahipoi, Pathen vahchoina ahi. Amaho jan lang Pathen ithangvah u. Hia chu hon Christmas lai le lam u te, lam kol bol u te, tiva lam uva, nem jih jih a lam uva, thanom tah a lam u, Pathen ivahchoi nau chu. Bible in asei chu lam tah thon Pathen vahchoi un ati chu la. Tunia hi Pathen vahchoina a lam dinga kikou la kajahchai tiu hi Pathen in vang phasa behseh pon tin na. Ilam thei jongle lam thei ding a lam ding, ilam mo jongle ibolna thei thei a chu lam ding, Pathen vahchoi ding. David in Pathen in angaidam a, achonsetna angaidam a, ahin chulnam phat na chu mipi masanga chu hung lam a chu la na. Hung lam a, ajinun ajachatpi chu, mihon ajachatpi chu, aman asei chu ipi ham, keima mipi ho angsunga lam a kahipoi, Pathen angsunga kalam ahi. Pathen kathangvah ahi, Pathen kavahchoi ahi ti chu. Hia chu hon kilhang tah hinkho iman u hi, Pathen ivahchoi nau, Pathen ithangvah nau ahi nai. Abana chu khutbeh ham lah lah pum in vahchoi un ati kit nalai chu. Eihon Pathen thangvahna chu a Christmas kipana jal a ikhut beh ham lah lah u chu la na. Hichong chu Pathen in adei chu. Pathen khut beh ham lah lah pum in Pathen vahchoi un ati ahi nai. Hia chu tunia Jesu Christa lemna a hung kaikhom ho jouse ivangpha uve. Pathen cha hinau iphongdoh tauve. Tunia ichung uva Pathen lunglhai ding ahi. Pathen alunglhai a le eihon kipa diu ahi. Hiche Pathen lunglhaina imu phat u le eihon kipa diu ahi. Lungsung kipana pa chu hung um ding ahi. Mary, chule Elizabeth, amani akipa hon a, kalungthim tha anom e, kalungthim akipah e ti banga chu, eiho jong tunia lungthim kipah tah a ihung uva, maicham jong isem uva, vahchoi la isah uva, hop som ipeh uva, kipah tah a ama ilem u hi, Pathen kipana ahi nai, Pathen thangvah in um hen. Athumna point a lut ing katin, Leng Christa chu mi jousen lem cheh hen. Vanmi janel ten jong alem uve, iti alem uvam? Hilai a chu kelngoi ching ho koma aga kilah uva, kelngoi ching ho koma aga phondoh u chu Jesu Christa alem nau chu. Chungnungpen a Pathen loupi hen atiuve. Pathen chu chungnungpen in akoi uvin ahi. Chungnungpen a tia ahile, chungnungpen chu thil hung kikoi, hung kikoi a chu va, thil koi uva, aban ban a in koi uva, achungnungpen pa, chungnungpen hi chu na. Hia chu leiset chung thilsem ho jouse le vannoi a mihem ho jouse, achungnungpen chu koi ham itile Jesu Christa. Chungnungpen a Pathen loupi hen, leichunga lunglhaina miho lah a chamleng hen. Hiche a chu kelngoi ching ho chu kipah u chu la, hung khanglot uva, alungthim uva chu van an salphat uva chu kicha uva, bohkhum uva, Pathen ahou ji bang uva chu ta bohkhum uva ahile, nangho kicha hih uvin, ati chu na. Tijat u chu, kicha u chu. Hia chu nakichatna ding uva ahipoi, natijatna ding uva ahipoi. Nangho ding le mi jouse dingin huhhinga khat chu apeng tai. Ama chu Pakai Christa ahi. Cheleu chun, gan an konga naga mu diu ahi. Anu Mary in apom namu diu ahi. Hichu nanghon namu diu ahi tin, ana phondoh peh ahi. Hia chu, alunglhaina miho lah a chamleng hen atiuve. Chamna hi aum teng kipana ahin, chamna aum teng ahile ilah uva chamna aum teng le kipah chu. Chamna umlou va le kipah theilou chu. Kidou chet chut, kiho chet chut, kiningvet chet chut. Ahilou ahile, lunglhai lou tah a, igel banga thil umlou ji, tiho tobanga hi um teng ahile, chamna kiti chu um theilou hi. Chamna um theina dinga chu sacrifice kibol angai jin. Chamna um theina dinga chu Pathen koma kipeh lhah angai jin ahi. Hijeh a chu, chamna hi aum teng le lungmonna aumin, java kelngoi ching ho jong alem uve, ti chu. Hiche a chu amaho, cheleu chun ati chu na. Cheuvin ati lou pi chu na. Cheleu chun ati nalai hi chu. Hiche a chu amaho jan jan a kipatdoh uva. Amaho dinga agoulu le achinkhoh pen tah chu koi ham itile kelngoi ho chu. Kelngoi ho sun jong la chin uva, kimvel a toh uva, gamla a tah chu avet ji uva. Nilhah le ache phat le ahoi uva, akot a khu pang ji uva, kelngoi ching ho khun mol khat kichoi ve tauvo. Hichu kha amaho aven nau toh, kelngoi asim nau mol hi chu. Akol a hung lut teng ahile, jingkah a potdoh a asim uva, kelngoi tuna kachin ding hijat ahi ti chu, amol uva khat, ni, thum tah asim uva, hichu akimelchih u. Nilhah teng le ahoi kit uva, akelkot na chu asim kit uva, asim jat chu alhin a le lungmong a um u. Jan jong le amaho imu ji lou u. Jan kimdung le thoudoh kit ji uva, sahang ngei hangin amaho hi aneh uvam, ahilouva le jamdoh uvam ti chu, jan jong le asim kit ji nalai u. Ajeh chu, akelngoi chin u chu amanthah ahile, aman chu amahon asah diu, apupa a chin u ahi jeh a chu asah diu ahi. Kineosah tah a nunnem tah a, amahon amopoh nau chu phategeicha pan alah u ahi. Chule, solam michingte hon jong alem uve. Matthew bung 2 chang 11. Chibai bohnan kipaman in sana, begao, myrrh ama chu apetauve. Hijeh chun tunia hi, eihon jong Pakai Jesu Christa chibai bohna chu, ilungthim u number one a ipeh diu, ihinau ipehdoh diu, chule ibol thei sun u ibol diu, Pakai, itiuva. Kakhut thenglou hi Mary khut in ngaiton lang, kalungsung bou in, ati tobanga chu eihon jong tuni jingkah hi athah tah a pan ilah uva. Pakai chu athah a eihon kisuhhalna, kisuhthahna anei uva, pan ilah thah diu ahi, ti hi tuni jingkah a. Hachang pah a kipana chu, Jesu Christa nang le kei dinga apen chu ikipapi diu. Iham tia Jesu chu nanga ana molkhah tah jongle, tuni jingkah a revive ibol uva, athah a Pakai a dinga chu kipehdoh thah nanei diu ahi ti hi. Tu jingkah a, nungah thenga kon hung peng mong ahina pa chu descendant in seina uva kon chun geldoh u hitin, chule hachangpa a kipana chu ibola kipana ham? Vannoiya lengthah khat eiho dinga huhhingpu, lengthah khat ahina keu keu hilouva, eihuhhingpau apenna pa chu kipana u ahi nahi. Mary in jong ahuhhingpu ahi chu ahe in akipapi ti chu iseidoh nom u ahi nahi. Chomcha ihin seidoh nauva Pathen in ibonchauva dingin athan phatthei boh peh tauhen. Tapa na na jao ham thang pau. En me bola.